warga masyarakat Kampung Cisi yang telah mencoblos di TPS, namun menemukan ada beberapa surat suara presiden yang sudah dicoblos nomor 1. Ya, apa betul ya? Betul. Nama ada siapa? Mona Renhat, Oh, Renhat. Orang mana? Kampung Cisi, Iya. Mona nyoblos di TPS berapa? TPS 10, Kampung, Kampung Cisi, desa. Desa Tangkil Sari. Gimana ceritakan kejadiannya? Pertama kan dipanggil tuh, suruh nyoblos. Terus ada 5 kan. Nah, pas presiden, pertama presiden dulu. Pas dibuka presiden udah dicoblos duluan, nomor 1 Pak Jokowi. Terus langsung bilang ke pengawas, kok ini udah dicoblos? Katanya udah coblos dua-duanya aja, katanya gitu. Oh, seharusnya minta lagi itu. Oh, Seharusnya. iya. Jadi dua-duanya malah dicoblos. betul, Suruh panitianya. Betul. Akhirnya gugur. gugur. Oh, begitu ya. Iya. Oke, terima kasih Mona. Jadi Mona sebetulnya mau pilih siapa? Bapak Prabowo Oh, mau sama pilih Sandi Uno. Sandiaga Tetangga. Uno. Si ganteng kalem. Oh, gitu. Tapi ternyata kecewa ya. Kecewa banget, sakit hati. Mau sakit Jadi hati. kejadian ini benar-benar terjadi ya. Oh, sakit hati pengen Prabowo malah Jokowi. Oke. Jadi udah nyata kelicikannya ya. Iya benar, aduh, gimana ini Bapak Jokowi? Ini kebetulan ada penemuan yang surat suaranya udah dicoblos di TPS 65 Kelurahan Cipono Makmur di RT 03 RW 09. Secara kebetulan ini dicoblos 01. Nah, ini kita bisa lihat. Ini kita bisa lihat semua. Saya minta perhatiannya kepada seluruh teman-teman yang ada di TPS ini untuk menjadi perhatian. Terima kasih. Bu, sekali lagi ya. Nomor berapa Bu yang sudah kecoblos? Nomor 1 sudah kecoblos. Buktinya seperti ini. Curang. Gailah anta subhanaka ini kuntum minaz zalimin. Bu, nomor berapa, Bu? Nomor 1 sudah kecoblos. Coba tolong dilihat Ibu-ibu. Tolong dicek dulu ya sebelum milih, dicek dulu terutama kertas presiden. Terutama kertas